Pradhan Mantri Adi Darsha Yojana ahin pen 5 number Rongkhang arlo 31 Self Help Group atum aphan ason ason machine keron pon. Nijang Karbi Anglong 5 number Rongkhang constituency kaparlo Paipai achiklo niphai 4 arni local MAC akehai Longbison Bey ahem along amat 31 Self Help Group kedo-an aphan Pradhan Mantri Adi Adarsha Yojana ahin pen sok moron kipi a-machine, sok ketok a-machine, jangthu tharmit, sang aduk kekoi a-machine, water pump haihui keron pon. Lapen akehai Longbison Bey penta ning kangsam pen keduk kelak ahemtun atum aphan ron pon. Lapen local committee atum aphan sitame Department of Fisheries ahin pen ok sitame ron pon. Lasonsi hadak Self Help Group atum nangkethandun ateng pherangke kedamtang asarkar kachari atum penke lason ahormu keron pon avelang. Non BJP sorkar kevang pensi ason ason ahormu sitame kelong pon atum pen ningje pon. Lapen Self Help Group lapen local committee atum penta BJP rat chari asong lapen local MAC akehai Longbison Bey aphan kero pajir pon. Bangso amei along akehai Longbison Bey pen amatsi chepahemphu pon. Lapen hormu pajir pon. Lapen bangso amei along kacherapdun Rongkhang VDC chairman akehai Khonsing Tokbi, Karbi Customary Chairman akehai Moniram Teron, Rongkhang Mondol President akehai Nirbhoy Boro, Doloni Shakti Kendra Convener akehai Jonidhon Bey lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun pen mei mesen pen pachun ponlo. Borthol pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. আৰম্ভ কৰিব ওলাইছোঁ। সেয়েহে সকলোকে এই অনুষ্ঠানত অংশগ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনোৱা হ'ল। Men ke Patorpi Ronghangpi. Nanglitum konat pen lapen self group abang chethan ik? Borthoi so Atur Kimi self group pen. Lapen nanglitum non labangso ahormu kelong pon nanglitum la non local MAC sir aphan pine choro alamthe pajir pon. Choro lo, nelitum ko-an adin pusitame self group keseng ajir dingpik lo sitame ko-an ne 2003 aningkan pen lo nelitum self group keseng bonsitame lason a-facility kelong puke non BJP sorkar ahut si nelitum long, Congress ahut puta long un-e, ma belek belek a-party ne kedo ahut sitame long un-e. Lasi non abang ke choro lo BJP kasolai pon puta non MAC kasolai pusitame lason a-facility nangpi pon thek ke choro lo. Nelitum ahin pen. Long than ta. Ahormu ke ladak nelitum aphan pini nangpi ponlo. Jangthu kesor a-machine lapen sok kekoi a-machine lapen moron kepi a-machine ko-an nangpi ponlo. Lasi choro lo alangli MAC aphanta lason a-facility self group aphan nangpi pon thek apot ke. Station pen ne? Kranglongjon PS. Kranglongjon PS pen nanglitum pini kopipi ahormu si kelong pon? Nelitum la ok aso. La ok aso abang local committee atum aphan si ron pon lapen nangli la non kedobom sorkar aphan pine choro pon ingtung ma la ahormu keron puta. Anta choro pon mane la rong asor atum ason ason kelong dun ko choro lo he. Kelong dunji. Non la nelitum a-polling along self help group atum tame group thom longdun. Kopipi ahormu lo long pon? Ahormu abang sok koi machine, lang evung machine. Lapen jangthu koi. Isi abang ko puruni koson kelong. Nang non la local MAC sir aphan nangli ahin pen pine choro pajirli ason atum. Ahormu kelong aputhak. Choro lo, rong asor aphan, kedo kelak aphan kelang pon kero.